Allez, salut tout le monde et bienvenue pour cette nouvelle Starship Update, la série qui vous résume tous les avancements du programme Starship. Alors avant de nous plonger dans ce nouvel épisode, sachez que la dernière vidéo était en 2 parties, alors si ce n'est pas déjà fait, je vous conseille donc de cliquer sur le lien qui s'affiche maintenant à l'écran pour voir ou revoir l'épisode 107. Pour les bons élèves du premier rang, vous vous en souviendrez sûrement, on s'était quitté sur le Rocket Garden où SpaceX a modifié son Ship 26, probablement suite au test du prototype S24.2 organisé sur le site de Massey, qui devient peu à peu le centre d'essai de la Starbase. En effet, depuis quelques semaines, de gros travaux de terrassement sont en cours sur l'ancien stand de tir. Alors entre la destruction du pas de tir suborbital A, les annonces de KT Leaders et les réservoirs en cours de livraison depuis le Kennedy Space Center, de nombreux indices indiquent que SpaceX testera un jour des moteurs, voire même des chips sur le centre de test principal de la Starbase. Selon l'équipe de la chaîne RGV Aerial Photography, SpaceX serait en train de mettre en place les premières fondations pour construire une tranchée et un déviateur de flammes. Affaire à suivre. Pour rappel, l'ancien stand de tir accueille déjà 2 bancs d'essai pour effectuer les simulations de poussée et les tests de pressurisation cryogénique des 2 étages du Starship. Les tests structuraux des maquettes construites pour vérifier et valider la conception des futurs prototypes sont aussi organisés à Massey, notamment en utilisant le Can Crusher et le Nose Cone Cage. En parlant de la cage à coiffe, le 15 décembre dernier, la section S24.2 a été retirée du banc d'essai après avoir subi quelques dégâts pendant un test de compression. Cette section cargo a été sacrifiée pour tester la résistance des chips équipés d'une porte et d'un distributeur de satellites. Alors pour info, sachez aussi que les renforts, ou en tout cas l'endroit où les renforts ont été ajoutés sur le Ship 26, correspondent exactement à l'emplacement des dégâts repérés sur le Ship 24.2. 4 jours plus tôt, toujours sur l'ancien stand de tir, le réservoir test B7.1 a été détruit par SpaceX sur le site de Massey. Pour la petite anecdote, ce prototype a en fait permis de valider l'architecture d'un nouveau palais de poussée légèrement allégé. Aussi appelé Thrust Puck en anglais, cette pièce accueille 13 des 33 moteurs du premier étage et elle équipe actuellement le booster B9, enfin ce qu'il en reste, mais surtout tous les prototypes Super Heavy actuellement en production. Justement, on passe aux actus des boosters où dans le Megabay numéro 1 sur le site de production, SpaceX continue son travail sur les prochains boosters en construction. Lundi 11 décembre, le booster B12 a été positionné sur l'une des plateformes d'installation moteur, spécialement construite par le constructeur pour faciliter l'ajout des 33 moteurs et de ses protections thermiques. Dans la nuit du 17 au 18 décembre, SpaceX a d'ailleurs transféré le 3e et dernier atelier moteur dans le Megabay numéro 1. Au total, il y aura donc 3 stations de travail pour installer les moteurs des futurs Super Heavy. Sur cette photo de Starship Gazer, on devine la base du booster B12 confortablement installée sur l'une de ces fameuses plateformes dont on vient juste de parler. Le 15 décembre vers midi, à noter aussi, une nouvelle section de poussée de booster a été aperçue devant les grands bâtiments d'assemblage. Il s'agissait ici en fait de la section inférieure du réservoir d'oxygène du prototype B13, actuellement en cours d'assemblage dans le Megabay numéro 1. Aussi appelé Thrust Section en anglais, c'est probablement la partie du booster la plus complexe. En plus de soutenir les 33 moteurs du booster, elle comprend le palais de poussée, le panneau de ravitaillement, le réservoir d'appoint et surtout un réseau de tuyauterie ultra complexe qui alimente les Raptors en carburant. Pour en savoir plus sur ce sujet, je vous conseille vivement de suivre le travail de l'équipe des Ring Watchers, c'est vraiment une référence, je les cite souvent sur cette chaîne. Figurez-vous qu'ils viennent d'ouvrir un site internet, et bien sûr ils ont toujours leur page X ou Twitter pour les plus nostalgiques. Si je vous parle du B13, c'est que dans la nuit du 15 au 16 septembre, les équipes du Megabay ont terminé l'assemblage de la première moitié du booster en empilant son réservoir d'oxygène liquide, déjà assemblé précédemment, à la section de poussée du B13 dont on vient juste de parler. Prochaine étape, réunir les 4 sections du réservoir de méthane les unes aux autres
avant le stack final, l'assemblage final et la naissance d'un nouveau Super Heavy assemblé dans le Mega Bay. Entre-temps, sur le site de production, SpaceX continue aussi les travaux en haut du tout nouveau bâtiment d'assemblage, le Mega Bay numéro 2. Comme on le devine ici sur ces images de la chaîne Lab Padre, les ouvriers poursuivent l'installation des grandes baies vitrées qui feront bientôt tout le tour du dernier étage du bâtiment. Pour rappel, le second Mega Bay sera dédié à la production et à l'assemblage des ships, le second étage du Starship. Entre-temps, SpaceX commence aussi à positionner les éléments des différents ateliers de la future chaîne d'assemblage verticale dédiée au ship, le second étage du Starship. Ça fait 2 fois que je le dis. Comme ceux qui ont été construits pour les boosters Super Heavy, ces ateliers seront équipés d'une plateforme mobile pour faciliter l'installation des Raptors sur la section de poussée des ships. Justement, en parlant de moteur, sachez aussi que 2 nouveaux Raptors ont été aperçus à la Starbase, ici un Raptor V2 portant le numéro de série 221. D'après les observations de Space Rhino, un membre de l'équipe des Ringwatchers dont je vous parlais plus tôt, une nouvelle structure a fait son apparition sur le Raptor et pourrait peut-être être liée au système de purge utilisé par SpaceX. Entre-temps, sur le chantier de la Star Factory, là encore, il y a du progrès. SpaceX a entamé la construction d'une nouvelle extension de son usine à Starship. Le 11 décembre dernier, les caméras de la chaîne Lab Padre ont enregistré l'arrivée de plusieurs poutres grises pour assembler la structure du bâtiment. Pour une raison encore inconnue, leur structure semble très différente des pièces qu'on a aperçues jusqu'ici. Alors comme d'habitude, ça n'a pas traîné, dès le lendemain, les premières colonnes ont été mises en place par SpaceX. Cette partie de l'usine devrait normalement prolonger la section dédiée à l'assemblage des nose cones des futurs ships. D'ailleurs, grâce aux photographes Kevin Randolph et Starship Gazer, on sait que SpaceX a déjà mis en place un nouvel atelier de construction pour les coiffes, équipé ici des fameux robots soudeurs de la marque KUKA. Dans la nuit de lundi à mardi, un autre atelier, une vieille version cette fois-ci, a été rapatrié depuis le site de Sanchez avant d'être installé dans la Star Factory. Quelques instants plus tard, un second stand dédié aux coiffes a aussi été transféré dans les ateliers de l'usine à Starship. Alors visiblement, les jours sont comptés pour l'attente numéro 3 et je serais pas étonné de voir SpaceX la détruire très prochainement. Sans transition, on passe maintenant aux actualités du booster B10, le prochain candidat au vol qui propulsera le Ship 28 lors du 3e vol expérimental du Starship. Lundi 18 décembre, SpaceX a pris tout le monde de court en déplaçant son nouveau booster sans fermeture de route. Deux jours seulement après le rollout du Ship 28, le B10 équipé de son extension et jusqu'ici parqué au Rocket Garden a donc pris la route au petit matin pour rejoindre le site de lancement. Entre-temps, SpaceX a aussi déplacé les chopsticks de la tour de lancement en position pour accueillir le booster. Pendant son transfert, on a pu une nouvelle fois admirer les décorations ajoutées par SpaceX à l'occasion des fêtes de Noël qui approchent à grands pas. En attendant la mise à feu statique du Ship 28, qui devrait pas tarder, on a donc assisté à une toute première sortie du couple B10-S28 sur le site de lancement. Alors c'est pas la Saint-Valentin, mais en tout cas on espère que ces deux-là s'entendront bien après ce premier tête-à-tête pour nous faire vibrer et qui sait atteindre aussi les nouveaux objectifs fixés par SpaceX. Le constructeur a d'ailleurs immortalisé ce premier rendez-vous galant avec quelques belles photos de drones prises quelques instants avant le lever du soleil. Je sais pas ce que vous en pensez, mais ça fait quand même bien plaisir de voir arriver un booster sur le pas de tir, un mois seulement après la deuxième tentative de vol du Ship 25 et du B9. Pour rappel, on avait dû quand même attendre 3 mois entre le lancement du B7 et le début de la campagne de test de son successeur, le Super Heavy B9. Parmi les modifications visibles, SpaceX a ajouté un isolant et une protection aérodynamique pour recouvrir les points d'ancrage utilisés par les stabilisateurs verticaux des chopsticks pendant les opérations de levage des boosters.
L'autre grande nouveauté, c'est aussi la nouvelle génération de supports de transport utilisée ici pour la toute première fois par SpaceX. Sur cette haute photo de Starship Gazer, on distingue plusieurs détails intéressants, les protections des moteurs externes, l'une des deux broches de stabilisation du support, les ailettes du booster B10 qui contiennent les COPV, les ailettes du booster B10 qui contiennent les réservoirs de CO2, Rodolphe Leren, les taquets rétractables qui soutiennent le B10, et enfin les clapets qui servent à purger le système anti-incendie raccordé au réservoir de CO2 du booster. Pendant la sortie du dernier épisode, 24 heures à peine après sa sortie du site de production, SpaceX vient donc de mettre en place le booster B10 sur la table de lancement. Malgré une grosse forêt d'échafaudage encore présent un peu partout, notamment sur le bras de ravitaillement et autour de l'OLP, l'opération s'est quand même déroulée dans l'après-midi du 19 décembre vers 14h heure locale. Comme à chaque levage, Mekazila nous a offert une vue imprenable sur les 33 moteurs du booster Super Heavy, ici tous recouverts de leurs petites chaussettes de Noël. Grâce à cette photo de Starship Gazer, on peut comparer ici la section de poussée du B10 à celle de son prédécesseur, le prototype B9. On constate aussi que SpaceX utilise maintenant des caches spéciaux pour couvrir les ports sur lesquels viennent se fixer les mini-starters de la table de lancement, aussi appelés en anglais les Raptor Boost Quick Disconnect, ou bien en franglais les Raptor Boost Quick Disconnect, ou encore en allemand, les nombreux capteurs utilisés pour détecter d'éventuelles fuites de méthane dans les compartiments moteurs ont aussi reçu une gaine de protection noire. Prochaine étape pour le véhicule, un spin prime suivi, on l'espère, d'une mise à feu statique de ses moteurs. En abaissant le booster, SpaceX s'est finalement rendu compte que les échafaudages de l'OLP gênaient un petit peu pour la manœuvre et a donc envoyé quelques volontaires pour libérer le passage. Finalement, le booster B9 s'est posé tranquillement et sans encombre sur les 20 supports de l'OLP et on a pu voir les stabilisateurs de la table de lancement se mettre en place. Sur ces images du B10 prises un petit peu plus tôt, on peut voir la petite encoche dans laquelle ces stabilisateurs viennent s'encastrer. Pendant ce temps-là, sur les réseaux, SpaceX a aussi posté deux belles photos du Ship 28 et du B10 suspendus dans les airs. Une fois que le booster a été solidement en place, SpaceX n'a pas perdu de temps comme d'habitude et les bras de la tour de lancement ont été mis tout de suite en position de test. Quelques instants plus tard, les ingénieurs ont aussi effectué 3 essais consécutifs du système anti-explosion de l'OLP d'une durée de 32, 23 et 24 secondes environ. Comme vous pouvez le voir, les travaux ont continué pendant toute la nuit autour du Booster Quick Disconnect, ou en bon français, le bras de ravitaillement cryogénique de la table de lancement. Vers 22h30 heure locale, les équipes de SpaceX ont finalement raccordé le panneau de déconnexion rapide de l'OLP au système du booster B10. Entre-temps, de l'autre côté du Booster Quick Disconnect, une autre équipe a remis en place la coque de protection du bras cryogénique et le support de transport du B10 a aussi été parqué derrière la grue Marvin, elle-même postée devant l'entrée D2 du site de lancement. Pendant que toute cette fourmilière continuait à s'activer autour du pas de tirée du B10, toujours dans la nuit du 19 au mercredi 20 décembre, une Overpressure Notice a été publiée pour avertir les habitants d'une possible mise à feu statique du Ship 28.
Et oui, plus ça va, plus les tests s'enchaînent à la Starbase à un rythme assez fou, et comme prévu, mercredi après-midi, SpaceX a donc fermé l'accès au site de lancement pour y tester les moteurs du prototype S-28. Après une phase de remplissage d'environ 1h30, les ingénieurs ont donc fait rugir les 6 Raptors du Ship 28 lors d'un test toujours aussi spectaculaire. Comme à chaque fois, et pour notre plus grand plaisir, SpaceX a partagé dans la soirée des images époustouflantes de l'essai moteur. On y devine ici la séquence d'allumage des Raptors, avec dans un premier temps la mise à feu des moteurs centraux, suivie de très près par celle des 3 Raptors Vacuum. Autre petit succès et pas des moindres, qui devrait notamment rassurer certains et certaines, pour la toute première fois, aucune tuile thermique du prototype n'est tombée pendant le test, en tout cas pas celle du fuselage, preuve que les efforts de SpaceX commencent à payer. Sur ces photos de Starship Gazer, on remarque quand même que quelques tuiles ont bel et bien été endommagées, notamment sur les ailerons arrière du prototype. Des dommages qui, à force de se répéter, forceront certainement SpaceX à revoir l'architecture de leur prochain banc d'essai. Trois heures à peine après l'allumage moteur du S-28, on a eu droit en bonus à une petite surprise, avec ce test d'ouverture de la porte qui équipe la section cargo du prototype. Et oui, contrairement au Ship 24 et au S-25, l'ouverture du prochain Ship à tenter un vol n'a pas encore été condamnée par SpaceX, et le véhicule est a priori équipé d'un distributeur de Starlink opérationnel. Vu la vitesse à laquelle il progresse ces derniers temps, je serais pas étonné de voir le constructeur tenter peut-être d'y insérer quelques satellites pour le prochain lancement. Affaire à suivre comme d'habitude. En parallèle, sur le pâtier orbital, SpaceX se prépare aussi à tester le booster B10. Je vous l'avais dit, vraiment, ils avancent super vite. Et au moment où j'essaye de boucler cet épisode, un test de grid fins a déjà été effectué. La plateforme de maintenance de l'OLP a été évacuée et la grue Marvin semble maintenant tourner le dos à la table de lancement. Malheureusement, je dois m'absenter quelques jours pour le boulot, je dois donc boucler cet épisode quoi qu'il arrive, mais bon, je ferai mon possible pour partager avec vous les images des prochains tests au plus vite dès que j'aurai un petit moment. En attendant, je tiens quand même à prendre une petite seconde pour vous souhaiter à toutes et à tous d'excellentes fêtes de fin d'année, que vous soyez seul, en couple, entre amis, en famille, au boulot ou en vacances pour les plus chanceux. Prenez bien soin de vous, vraiment, je vous souhaite la santé, beaucoup de bonnes choses pour l'année prochaine. Merci encore pour tous vos encouragements et surtout votre soutien pendant cette année 2023 qui s'achève. Il en manque une. 2024 a priori s'annonce encore plus chargé en actu et surtout en belles images. Alors j'espère que vous serez bien au rendez-vous l'année prochaine pour suivre les prochains chapitres de cette belle aventure avec moi. Allez, assez blablaté comme ça, gardez la banane comme d'habitude. À très bientôt, ciao.